Golaghat district ahoyadung Lokhajan kiding kruarong along kaching thora moke jabji det at puthak pherangkia maikang ni Rock lang so along AP Chelsea asonga hinpen vote ke hanga maikang nipon Golaghat district ahoyadung Lokhajan kiding kruarong along kaching thora moke jabji det at puthak pherangkia maikang ni Lason sike damtang jangmi poni phaikri hiniar nila khaing koila trok duar baguri constituency ke parlo Lokhajan kiding kruarong along jasimet non kachari bam BJP sarkar local MAC Richard Tokbilapen tim Karbi Anglong adum kelang kapang kruyajok Golaghat district ke parlo pondetji angring thepiglo Lapen Karbi Anglong aduya hoy Kilak pon kepang kriya son si khekdam lo lasinon ke wangji ar nike kedam tang son adu ya hoy ke chilangle pulote ke wangji ar ni thedung Karbi Anglong along le kana hok ji angring thepiglo lasinon prabjen pen Karbi Anglong autonomous council mati tim Karbi Anglong atum prabjen pen development asai nang klembek tha pusi phirangkia thengnu ningje pon Lapeni litum kaningji alam ardi nang pipon pedet puloti mokewangji lang arni Golaghat district nang parlo pondet puloti nilitum aphan adai nang pilong lipusi pherangkia mayalong sodak pen ningje pon tangte labangso pherangkia mayalong alang lituma hinpen kaningje pon alam the Karbi Anglong autonomous council a hinpen ko anardi pg laki moapor si ethan po tangte nonang ton pen alang lituma lam the pen le arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Tung to phan karom pilo lapen tarta me alang to han kichu pha pen ke wang patam ne akiru pilo sipini tumlang lik tum han kichu pha alamang galan lo ni tum ladak kidam tang 2005 pen pineng 2024 an lo same ni tum bikhe ke bang ke isi akasik sak do ni tum kisik sak da mangalan lo kedam ke bang to war ka be lapen ni tum son son ni dolang kasik sak lasi bike ko ni tum kachuning riji bang ke lan lo non ni tum akisik sak ne akisung ne bang ke kedam ke bang to mane bang akisu dat polote ni tum dim ke ambulance pen dang lok ta ni tum dong wang we lasi ni tum adim to war bang ke kedam asida mathai be aposi ni tum non kedam tang 9/4/2014 Tuesday ani lo Golaghat district ke do to minut bahini ya ke thegi ding dong khan minut bahini pen je pichini don se lan tuman chuning ripen ni to madima khan asabo longle la pen singer 400 meter an bak ni to phanang thak pilo lasi ni to mabangke non ke chuning rigi po bangke non kiklami dolang penang ana ke helo dolang ni tum ke bang ke dam ka siksa dolang lasi la bangso completely longle tame along tame nang e thok pigi phan non ni tum kibom em lo sa Richard Tokbi alang le panchuning ri padikrim lo labang so da alang linang bonai son temi senji pusini tum ahin lo khojan kiring ko rong penang ri panchuning ri labela son da taxi non gedam tang son sin tum phan labo son nang ke pangkrewe nang ke lang ta bulu bulute ke bang jilang abang ke ni tum Golaghat district district bang nang parloji angring the tando asi labo son da thak bulute mo bangke ni tum mane ni tum khansa me thanga ke no tame nanglong le nangi solam se ni le lang tum khansa me kachuni ridam bangala lo asi pini alan tum pherang ke ab bitung aphan kachuni ripen ke phalam theke lin ke pen ke lang Rock lang so along AP Chelsea asonga hinpen vote ke hanga maikang nipon Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Roglangso polling station along AP Chelsea asonga hinpen vote ke hang amai kang nipon bangso maya long sonjo ingtia hinpen mai chari ponsi non ke wang GMP ke likalong ong dong vote pen ke pahai ponji aphan pura chingki chethan ponrinti somsi pining suri hini ra inkoira plianinkan MP ke lik ahot Roglangso APS along aki haijai ka tharsi highway ko puta ningje pon Lapen ex AP Chelsea a candidate Sar im terona lang li BJP along kidona bangke Chinthong along AP Chelsea asong ke thangnat kana hok ta avi pusi Chinthong AP Chelsea asong along
kong chun bang chondro teron ahin pen ningje pon bang so maya long aluhi sarpo man pen kachitong dun ake hai habe lijang long kitimong epe chelsea asong aphan ningka chithe par peglo pen ajok non ke bangji mp kilik along epe chelsea asong along si chepa okdunang koklo lason si bjp congress la pen asdc asong pen joc don thongkep susi ahem tunatum epe chelsea asong along chepa okdun la pen chinthong constituency committee kong chunbang chondro teronatum che tongdun si misen me et pen mai pa chun pon Jasamet pet dak pini roklang so apuling dak chinthong constituency ke parlo along ongdung 40 above house adon don pili cap so se adon tum pekjam aracharia song me dak APHLC songlong nangsi pa okdun lo la pe ni tum ka chingki ke than long pen ni tum ka chini ke alang ni tum development amen pen le la bangso APHLC long ke bangali alang ni tum akar I ke hemprek la pen inglong ara chingthu nai la pen inglong akhe jogwani la pen 6 dul intang nangji wa join ne selang ni tum national party long COC dak APHLC regional party long nangsi paham phangnung lo la pen ke SDC atumta mithang song phan chikiun elo pu chematha si non rat kachitu muchot la pen ke haji angring thetan APHLC song sewang lo la selang itu phan nitum dakshin thong asisi committee pen lo la pen itum LSC committee pen itum lang phan dekbot pa milo la pen alang itum phan ning pathi tu la kedam tang ladat amserai thilo BJP tum mas rally kapado along lang nitum son lo chupendak je nilitum APHLC asong pen stame bang tharohini bang lo si alang nitum kidul tu pa pachet thang lo kama tidi tasi lage thek daglam lo nilitum chinthong rat tum ke chini lo bang tharohini gali only bang ti pen lage kidul nilitum APHLC asong pen bang sita alang ligi dunatum stame nilitum chinthong along ke do APHLC atuma phan akan hok thang dawe athe nili pudam pu bangalalo alang nitum kedam tangani same ke claim kedam chenglok ajat along same alang litum phan akimisen pu thegam long le asi alang litum son nilitum song pen ke kat bang ke mi ulo lage nilitum CC committee pen chenglok la pen kapek APS president ke titum same kachini tum an ke aning sika karong tulo alang di kidun joy puthage alang tum la bang ti kidun atum kidun puthage mane ni tum ning oit hang daw EM Richard Tong BJP Ratcharia Song MP candidate Amor Singh Jiswa Phan Palong Thoma PS Wood ke rega jai me ke dengpon kedam tang jangmi poni phai kre ke thomar ni lakhang koira trok duar baguri MSC constituency angkang upper dehuri PS thewang PS sarthiteron PS lapalong thoma PS along BJP Ratcharia Song MP candidate Amor Singh Jiswa Phan Wood ke rega jai me ke dengpon bangso jai mek along kache tongdun local MSC pavitra rong pian parta education EM Richard Tokbi duar bagori VDC chairman sar koirong phar social welfare board chairman ran rong pi block chairman Sanjay Teron duar bagori BJP mandal committee president Sunuram Singnar minority treasurer Jameson Thangcho Penchenglo BJP along ningka chithe bang pubang phiatum che tongdun pen RDP dun la pen palong thom a polling station along ta mai chengchi aprang BJP high air lopu alun pen EM Richard Tok bi candidate si mai pedopon upper dehuri polling station along methang asong aphan ningka chi thei kawe pen ajok lason si congress APHLC pangrum pet pen bangke batum BJP asong along chepa ogdun pen congress along pen Kevana party atum pen kaning je pona tengki congress party along ke dodun thangna talong dundi detsi pini BJP along nang che pa ogdunang koklo puta ningje ponringti lason si hemso urunadoi old age pension long dunji meni pusi BJP along che pa ogdun puta ningje ponringti lapen halapu EM Richard Tok bi pen rada theng no kaning je ponke urunadoi old age pension ration card lapen non arlo sumaratum HLSC के पास HS degree atuma phanta
from fill upon bomlo kusi ningje pon lapen BJP sarkar longsi development tawanji mate one thek chotji putat than pon thu Towan la kitang ko. Rome was not built in a day. Adulong lo kedi. Aprang kala so towa doma we. Ave towa doma aprang sinarong an towa theglong le pinier ni ke na tum MP election a phike la so towa pokka kili ki ik theglong pu. Apen nang tum theglong lo BJP sarkar pen bangdet pen a phike upper area long open stage pen non meeting idodim aning arong pik dang market set pen chenglok do aprang theglong le. Arjiding ping lo Congress adin na kon ningkan phokep so se lo kero India chari pon sami pinier ni dak Karbi Anglong Autonomous Council me Congress party pen chari pon lo SGC pen chari pon lo sita tum theglong le sa pinier ni ke poka ki sa theglong pon choro lo kopi pa dong bongkat pen dai thor la ke MLA election aprang ni tum patang lap maka already proposal long do tang pini dak na join tum ke Congress pen do la pen Chelsea pen do bangkre phone do ni tum theglong de choro lo Congress pen. Nili tum Congress pen ke bang ke thom. Bang thom. Pia ningkang samsi sing nang tum dak BJP along na chko kan. Nili tum ke dam tang kan tami mane sir along mane hedi ki dudun hedi Congress ke dudun ke thang na nili tum longon dik hemsu punon ring punon ajan non sita nili tum longon dis tami non bank ke la ching hona sar long bank ke nili tum paisa ke johan lam ta nili tum hanang pi nili tum han ajar son tami hang non sita nang pi nang tum ke Congress pata nang pi pensi nang pi na sila son ningkang sampensi nili tum ke pinike na dak BJP along nili tum nang cepa oblon lo